Sa cuntierra intre Guvernu e Regione dae s'energia diat poder pertocare àteras chistiones puru, sos ricursos de Palatu Chigi chi ant ghetadu a terra sa moratòria supra sas rinnovàbiles e a cantu paret at a interessare fintzas sa leze supra sas àreas idòneas. Ma su Guvernu juchet a sa mìria àteros provedimentos puru e si a un'ala si timet s'impugnatzione de sa proposta de sa Giunta pro s'acollimentu de su Sarva Domo, chi est galu a s'esame de su Cussizu, A s'àtera dae Roma no arribant novas bonas mancu pro sa sanidade. Su guvernu difatis at detzisu de fàghere ricursu contra a sas modìficas a sa leze regionale supra s'assistèntzia primària, aprovada su trintunu de jannàriu, testu chi intre sas àteras cosas definit unos cantos aspetos supra s'impreu de sos dutores de famìlia in pensione. E sa Regione est timende chi dae Palatu Chigi ponzan bucca fintzas in sa riforma funtzionale de sa sanidade chèrfia mescamente dae sa presidente Todde. In mèritu a sa nòmina de sos commissàrios chi an a dèpere intrare a su postu de sos diretores de sas oto ASL, de sas duas aziendas ospedaliero-universitàrias de Casteddu e Tàtari, de s'Arnas Brotzu e de s'Areus, sa Giunta at a dèpere inditare sos nùmenes intro su mese de aprile. S'assessore Bartolazzi nat chi galu no an detzisu nudda, an unos cantos nùmenes, ma non bastan e podet dare puru chi abarret calicunu de sos diretores chi bi sun como. S'ex assessore comunale Giuliano Sanna, presentadu dae sos Riformadores, s'ex parlamentare Roberto Capelli chi si presentat chin una lista pròpria, gai comente sa segretària regionale Uil Sardigna Francesca Ticca, su gràficu e creativu Salvatore Piredda pro sa lista Siamo Nuoro, Enrico Spanu chi est istadu cussizeri comunale, ùnica novidade, apogiadu dae s'ex senadore Giuseppe Luigi Cucca. Custos sos chimbe nùmenes intre sos cales Alleanza per Nuoro, sa coalitzione cìvica allargada de centru-destra, at a dèpere isseperare su prus adatu a si candidare a sìndicu in sas amministrativas de s'oto e noe de làmpadas. Custos nùmenes chi non sun galu definitivos ca mancat galu sa detzisione de su Psd'Az, los an presentados erisero in una mesa de coalitzione Presentes sos rapresentantes de sas diferentes fortzas polìticas chi àniman Alleanza per Nuoro. Unu cunfrontu definiu positivu e chi pòmpiat a detzisiones cumpartias, ma cale an a èssere sos critèrios pro isseperare su nùmene definitivu galu non s'ischin. Una duda chi sa coalitzione cheret isòrbere a primos de sa chida chi intrat, cando an a fàghere un'àteru addòbiu pròpriu pro definire su nùmene. Dae sa tzitade metropolitana de Casteddu arribant datos chi ponent in pistichinzu sos nùmeros de su duamiza e bintibator elaborados dae su Centru Istùdios CGIL, cunsiderende s'Istat, mustran una situatzione metzana pro cantu riguardat su traballu mescamente pro sos zòvanos e sas fèminas. In su ziru de un'annu s'ocupatzione pro sos zòvanos fintzas a sos bintinoe annos est minimada de deche puntos percentuale, una derrota chi non risparmiat mancu sos zòvanos dae sos bìndichi a sos bintibator annos chin unu tassu de ocupatzione coladu dae su binti virgola duos pro chentu a su doichi virgola oto pro chentu. E no andat menzus pro sa precariedade, su nobantunu virgola unu pro chentu de sos under bintinoe no an unu cuntratu istàbile. E si sa disocupatzione est minimada de s'ùndighi vìrgola ses pro chentu a su noe pro chentu, in sa tzitade metropolitana de Casteddu si registrat un'aumentu de sos disabudos de su tres pro chentu. E pro sas fèminas est pejus puru, a pustis de sos datos positivos de su duamiza e bintitres, s'ocupatzione feminile est falada dae su chimbantasete vìrgola sete pro chentu a su chimbantabatoro vìrgola oto, mentras est crèschia pro sos òmines. Casteddu at registradu una minimada de s'ocupatzione mèdia de su zero virgola noe pro chentu in mancu rispetu a su duamiza e bintitres, a su contràriu de su restu de s'ìsula chi sinzat s'unu virgola ses pro chentu in prus. In su duamiza e bintibator, segundu sos datos Inps, petzi s'ùndighi virgola sete pro chentu de sas assuntziones novas in sa provìncia est a tempus indeterminadu, duos puntos in mancu rispetu a su duamiza e bintitres. S'otantases virgola sete pro chentu de sos cuntratos est a tempus determinadu, istagionale o intermitente, e pro sas fèminas sa cuota de assuntziones istàbiles si firmat a su noe pro chentu e pro sos under bintinoe suta su ses pro chentu. Nùmeros chi pro sa CGIL non si podent atzetare e chi an a discùtere su doichi de aprile in un'addòbiu in s'Exmà de Casteddu chi at a apèrrere sa campagna referendària de su sindacadu S'oto e su noe de làmpadas sos tzitadinos an a botare supra chimbe dimandas supra traballu e citadinàntzia. Est cumintzende a arribbare su dinare pro pònnere a cùrrere su progetu de s'Einstein Telescope. Sa Giunta regionale at aprovadu unu finantziamentu de binti milliones de euro chin una delìbera proposta dae sa presidente Alessandra Todde. Su tantu est destinadu a interventos infrastruturales cumplementares pro garantire sa seguresa e s'operatividade de su situ de sos Enattos de Lùbula candidadu a ospitare s'ET. Totu òperas netzessàrias pro cumbìnchere chie depet detzìdere chi est su locu menzus pro fravicare s'infrastrutura e chi sun un'investimentu importante pro s'isvilupu de su territòriu. Prus a notu sos interventos an a pertocare sa ristruturatzione de sa diga Minghetti netzessària pro mezorare sa gestione de sas resursas ìdricas de sa zona e s'adeguamentu de su caminu pro andare a su centru chircas ET SUNLAB chi an a fàghere in s'àrea de s'ex Rimisa. Interventos sunu prevìdios in su caminu chi andat a sa prima de sas tres intradas a s'istrutura suterrànea pro pòdere trasportare in seguresa materiales e atretzaduras e a su matessi tempus render prus fàtziles sos ispostamentos de su personale tècnicu e iscientìficu. Sos traballos s'an a fàghere in tres annos. Sa progetatzione e su cumintzu sunt prevìdios intro de su duamiza e bintises pro ch'acabare in su duamiza e bintisete. L'aian nau zai dae su mese colau, si sos ministeros de Gràssia e Zustìssia e de sa Funtzione Pùblica no an a fàcher nudda pro sa mancàntzia de personale de su Tribunale de Nùgoro, sos professionistas an a iscioperare dae su sete a su batòrdichi de aprile. E sicomente sas rispostas non sun arribadas, s'Òrdine de sos Abocaos de Nùgoro cunfirmat chi pro sa chida ch'intrat no an a fàcher udièntzias. Unu problema chi s'est agravadu in s'ùrtimu annu, pertocande fintzas s'ufìssiu notìficas de sos àteros e àteros setores che a cussu de sos assistentes giuditziàrios. E pagu podet fàghere fintzas s'acordu chin sa Regione Sardigna chi pro parare fronte a sa mancàntzia de orgànicu at postu a disponimentu de su Tribunale de Nùgoro su personale de sa gradatòria Laore. Pro sos abocados oramai sa situatzione est metzana e non si podet prus bajulare e si no an a arribare rispostas sa protesta at a sichire. Una situatzione chi però no an a pacare petzi sos abocados.